Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Cikgu mah tu Agak paham betul. Tapi ya maaf wah. Serius mana nampaknya? 3.000. Jadi lama sampailah. Macam tu. Kalau ambo nak salah ingat, indak kilah mata memandang, rasanya rumah temu do lain mana wah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan mak kini ko. Gadis nama jilbab nan juara MTQ apa tangguh. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Ya itu gaknya. Si ayahnya kadang mendiangku paling di jalan. Lupa mak kuto. Paling di. Oh iya. Alah, ingat mbah. Ba ada itu tanya mak. Lain nampak kejunjungannya. Agak arok mbah. Kan itu bana lah muka si ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari Mamak Tungganai Suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kami akan beliau kan baru japi urang. Nana diaknya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya letak alih ini tuh. Oh itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando ayah ketek di Selinda. Gadanglah benar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau depe air curumpi itu purinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh silau pulau kumuanyo, ayolah patik kuro pulano orang dibari paso-paso. Tapi balai. Aduh nomor tuan manggamang mah. Atuh. Mendek kami ko antah siri hantah karako. Gagang singke melili aka jorawi kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sio madang pinang nan tinggi mah. Nandek kami kan baitu pulau temu do. Antah panuah antah wakuca ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua preso la dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pitu asca de pandai. Ba itu anyo. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah ndak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Merapi asam tumbuh dalam lubuk ikan meranang kok Tuhan kami izinkan samu wakaja ke balango. Tapi kalau nak indah kalangi bana bay menjamuan nak tanggal si indah yo nama ayo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita sama baya untuang pun sama baimbawan. Biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai. Setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuh lurah ketimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ko pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang nak menutuh tapi yang penting itu. Ambo. Hei jancame. Aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo.
jauh hampirnya selindakan baku ambo nan siram dia nak pisang. Ya. Tantu ambo masuk indak bapa lacuk keluar indak bapa lau. Suok kida samuri teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sedekah tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar rundiang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo kata dia pakai delega rundiang di bayo. Mananti mak kutu sementara kan lain indak kaba. Hasahkan usah lambe banamu tu. Kok lama kayu di galangan alame lapuak ketegantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karena jo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temudo tentang itu. Pendeknya ampo jo boneh lai jo indak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temudo. Mah banyak banget tapi-nya dari cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nak lawe dah dia bertapi nampak yang diberi bau juang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa indak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapat dirimbo hilang di sama mak. Yolah. Pendeknya bak burang mati disangka, bak karih patah di saruang, jan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akal ayo picayo jotan kuto. Bah, lo ndak kebicara. Kita kan lah orang berurusan. Dari dulu ndak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang tagua. Alah kesenang ti. Alhamdulillah, bah. Kita putusi dulu kan. Arancak kita putusi. Tengku tu. Ya. Dek menikam jejak nalamu masuan suah bangkalai kini ko Tibalah masuk di kutiku mulangkan dundiang nanda ulu. Ya. Ku ambo curai bapakan ala rasul mungkin jo patui mak. Lah sampai dah temudo. Lah sampai. Sebenarnya pihak dia badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke Mas Tan. Iyalah. Lah menyaru buruang di rantiang manggua balam tigo gayo hati nanarok-arok camih. Akiniko buruang di rimbo lah membaleh rasah dalam ketinggian melayuk tabang bebega. Yolah. Kuasa hingga di tangan dibari bepaso-paso bararak pulang kesangka. Nyampang ko malang tapak tangan. Dia anaknya tabang mungkin lain dari cakau. Maka nak tentu bingkai hindaknya atau long nak setanya bicara. Maaf diminta banyak-banyak mak. Keril anjur pakai mama. Jadi yo ba undang orang tua. Dek tinggi betang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai. Talala yang mau mulangkan mak. Biasa temudo. Lamu lagu boleh ke mamang pleh. Jadilah mak kuto. Sawajah rundiang nanda ulu dek arok dengan kebulia dek camih dengan kailang. Lah sugiro mau tatiangkan ke bakai nampatik patui
orang mungkin mencacahnya. Dek beliau nan saling kadin yang ala delia dimuliakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mulia ngaronyo. Yulah. Alhamdulillah. Rupanya boleh lah tiba di nata suri siasik lah badalnya. Di sikau imbau di syaitu sorak kolai dapat balik. Apalah sawi baliknya. Mbak tak imbau orang bagak turun mah. Ujung Jepang kali basuh. Cito jo kau lah basuh. Batamu dalam perundingan. Apaan gini? Balik. Nembak ibarat yumpamu. Andaknya bak ayam putih tabang siang. Tali banang tambangnya tulang. Kok kami tingkek yang tetagak. Ditapiak bandua tabantang. Allah kebatarimu sidah kami. Singkek saja kebalihnya Ustaz. Rancak singkek. Aku alai kecicua dari langit, bumi lah suku menampuangkan muka. Alhamdulillah. Sementara pintu nak tak kuat lah pihak berguluang nak tabantang, menanti sultan sekutiko ambuanta sok kesebaliak. Pisang di batu sirah batu mak jantung disasuk ramu-ramu. Kok lai pinta kepalaku usah digantuang ramu-ramu. InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari kini lah ulam na menjulai. Sajak bataruak kami nanti kini lah masak kami tuai. Manyus dan pemenan. Sampaikan Ustaz. Walaupun kesultan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi menjadi ujuk di batin ialah kebakian niat jemamak tarika imam dengan kati lakuk sarato cariak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namu cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patuk pemilang gala kerelaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Ustaz pemenan. Tarikan. Pihak dek kami konon datang samondong setampa surui etanan dari Kempuang Baru menjalang rumah gadang nangku. Adulah memikul sarah jo sarayo dari mamak karisan penuh sarto dengan pangulunya. Ibu bapa jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menampiak bandua sadok setanjang duduk menyampaikan ujuk imu kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui entakana dimulai rundiang jewicara Allah ke dalam adai istan. Lah dalam adik benar cak Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa kato sabulek dari mamak karisan pono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangko. Yaitu karena pihak di baru hanya diatih lama ningkit tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu karena biasa kabek di buhuan ajan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara maka kami kemari pai mantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga laku usako kaum daulunya
Kok dibilang mairi ikolah pangka talinyo. Kok disawit manyenjang ikolah tampuak tangkainyo. Supak tetagak kami isi lagian takambang kami tiru ada limbagu di panuai. Tolong diterima je suku hati, tandonyo putih tak babaca, tandonyo hitam tak berkuran. Sekian sambah Ustaz. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat dewati nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo kemuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorakkan yo biasa babalik, kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu. Taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah Jesarayo dari Mamak Kari Sampono. Ko mahruponyo Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi Jesahadah, yaitu barupo tando sepanjang adat kari sebilah 3 laku amanah pusat kurang dahulu sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah tiak selinda Jesiramli. Nak minta kami tarimo je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu anak. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang diduduakan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke ditarimo tapacik di tangan induk sambang tan. Bato kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau. Kok bana mau mani alun dape ambo lulua pai pun alun tamuntahkan bertangguh ambo juren diangam. Bari izin ambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududua bersimpuh urek nak tagak bersanda batang kato keputuh ini bujalo. Aja maaf tamuncak menanti sutang sementara nanti kesampai waritonya. Ambo nanti asakan usah lamu bana. Banyak tamuncak. Ambo. Sambah tiba perustan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memakua indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang bawa memulangkan kato rila jemaah di pabanyak. Biasa. Allah lambo puntap tali dari pangka di sawa ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tuahkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari Mamak Kari Sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo Ustaz. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya biasa tapuak tentu yo babaleh nak bunyi samu kadengaran tiba ditabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nanisiko tandonyo lurus ndak bercangkah tandonyo licin ndak bercapuak alah setanai salataan alah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membaya kami penuh-penuh Ustaz. Meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah Sultan. Lah pada mau sampai di Ustaz Mamena. Dibilanglah. Kasutan gua tumpuan sambah orang arih cendokiyo nan tahu juang kata sampai tahu jodori kemencucua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari sultan dah bajawe. Betul kini. Rupanya setantang bertimbang tandung Allah tantak puntiang kaulu lelaki simpai je bawa takana ilin juang balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah salampih daripada itu sesuai ba undang Sultan Juo. Kok berjalan menuju Bateh menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari undiang nang sabuah kato nang saukua setantang hari pernikahan. Yo rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo. Sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik bertimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timangan ke Ustaz. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya bana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan orang rantau kok leka pulang. Yolah. Anda ada lagi.
Samu menadah minta doa memohon kadang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabahlah batang dan batakua utang dan saya bantalape dialek jamu gitu su. Samu soji samu kasui istan meminta kita pada Allah bungu segiro jadi putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labe nyoranun masak di batang gugu anak samu kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang renungan gini kok. Dibatih sampai risiko.